nawonso akakhala kunjako azimva kukoma chifukwa palula muliro wina oti munthu kukhala kunja ndi kumaitwa kuona kuti komatu awo moyo wawo kusintha ine wangoli chimodzimodzi awo momwe amalowa mbomamu ali chonchi akuoneka chonchi pano tionani pano pomwe afika pa malinga ndi thupi Don't lose that thought. Musaiwale 40 minutes. Palibe munthu wonda mkati mwa bisalazi mimba zungudikira misonkho ya Malawi kuti nanga mimba osakatulukira kwanu kokoba udikira kuti muje misonkho ya Malawi kuti mimba ituluke mimba zilipo iwe mimba udikira misonkho ya Malawi ngati ufuna mera mimba mera pompa umele pompa tidziwe kuti awatu mimba anali nayo ndikale chifukwa umachita wadikana yetu saka mwe hidden inside you they are big babies waiting for taxes ilimo Chamwino Abambo, the hour that we have been waiting for is finally here. Justice Dr. Annabel Ntalimanja anyamula kapo yao manja kanga na kakofi amamwe na timaza kakofi anyamula kapo yao manja ndikuona so Abambo Mpesi alipamenepo komanso anthu they are very highly protected. Yes, kwambiri chiganizo chawo chief cha masewera. Yes, so they are highly protected. Kwa ino amene mukutimvera pa wireless muno muli chitetezo chachikulu kwambiri chimene kudalibenso masiku onsewa. Tikuperekeni tsopano kusanjaku kumene Justice Annabel Ntalimanja abwera kuti alengetse zotsatira za masankho amene tinavota pa 16 September. Inu mukhale pomwepo. We'll have more discussion after all this. Ine Brian Banda, khalani pomwepo. Mzimu wanu ukakhale pakati pathu. Dalitsani ma commissioners athu amene ali kutsogoloku amene akonzekera kuti apereke zotsatira zimenezi kwa Malawi. Dalitsaninso Amalawi wonse amene anatenga nawo gawo poponya voti komanso mukadalitse dziko la Malawi kuti kapitirirenso kukhala la mtendere. M'dzina la Yesu tipempha. Amen. Zumo kwambiri. As we are proceeding with the program, allow me to welcome the chairperson of the Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Ntalimanja, commissioners of the Malawi Electoral Commission, Make Chief Elections Officer, Mr. Andrew Mpesi, and your two deputies, Mr. Andrew Kankwalala, responsible for finance and administration, and Mr. Hastings Bota, responsible for operations, all management colleagues, staff from Malawi Electoral Commission. Let me also welcome the Chief of the Defense Force at the Malawi Defense Force, General Dr. Paul Valentino Piri, and all senior officers from the Malawi Defense Force, the Inspector General of the Malawi Police Service, Mrs. Medine Nachuriolam, and all commissioners from Malawi Police Service and all senior officers from the service. Let me also welcome the Commissioner General of the Malawi Prison Services, Mr. Masao Ngombe Agwada Wiscott, and all officers from the Malawi Prison Service. Let me welcome all principal secretaries and all senior government officials
from various ministries, government agencies and departments. Let us also mention the presence of the registrar of political parties.